To the rhythm of the boogie to beat. Now what you hear is not a test. I'm rapping to the beat. And me, the groove, and my friends are gonna try to move your feet. You see? Mirko in Pierre. Hvala lepa, Mirko Pierre, za ta glasbeni utrinek. To bo nepozabna audiovizualna izkušnja, zato ostanite z nami, ne id sej za ston. Zdaj pa trenutek, ki ga jaz osebno čakam že cel dan, in to je streljanje s topovi! Ste pripravljeni? Ste pripravljeni, da vas ustrelimo? Pali! Sam ne se pobiti, še bomo streljali v vas. Že v redu. Miha, koga imaš ob sebi? Halo, Miha, se slišimo? Evo mene. Ja, zaenkrat je ulov bolj slab tukaj v VIP šotoru. Milan Cvikl mi je všel, Martin Strel mi je všel. Imam pa ob sebi, ne boste verjeli, ritem sekcijo, Sidarte. Niste tako lepa, kot bili si. Živa. Ja, res niste tako lepa, kot bili si. Hvala. Brez zamere. Sta pa bolj glasna, verjetno. Ne vem. Fantje, kaj slišim, da je nocoj tole zadnji koncert? Je zadnji, ja. Zadnji preden gremo spet delati nove stvari. Zaprli se bomo malo v studio, v prostore za vaje. Nov material pričakujete nekje. Kakšni bolj konkretni podatki? Datumi? Datumov ni, no. Sej to vedno veš, da se opečeš, če govoriš o konkretnih datumih. Ampak nekaj pa sigurno veste in to sigurno zanima tukajle
vse zbrane na internetu pa v živo. Upam, da se jim slika ne trese. Kaj bo Tomi rekel, ko pride na oder? Naj se trese. A bo rekel? Ne vem, bom videl, ne. Tomi, za besedo te bomo prijeli. Jani? Fis. Stavaš? Ja. Mlajša kolega na odru, Siddharta bo s Fisa. Slišali jih bomo. Bi rada še kaj dodala? Gremo naprej, vračam besedo. Hvala lepa, starejši kolega. Če me vid ne vara, vidim tam na VIP tribuni Gigio z baloni. Tole ni prav zvenel, ampak zamislil sem se zdaj malo Gigia. Povej. Dobrodošli torej v virtualni resničnosti Sionovega vesolja, veselja. No, mogel bi se razpreti. Če pa prav vidim, ima pa tudi Klemen tamle en balon, s katerim se igra. Upam, da te brata boš tole spustiti. Tukaj teh balonov, kaj si jih spustila že? Ja, sam se niso razprli. Na, čakaj. Ena velika gmota leti, ampak se lepo zgleda. Naj se mi tvoji pridružijo. Dame in gospodje, vsak čas bosta nastopila Murat in Joes. Murat in Joes od letos dalje nastopata z live bandom, s katerim sta ravnokar zaključila snemanje novega albuma Tukaj not, ki ga danes tukaj zunaj lahko dobite po znižani ceni. To je vaša življenjska priložnost. Zdaj pa, dame in gospodje, jaz se opravičujem, ampak to bom mogel narediti. Dame in gospodje, Murat in Joes! Murat in Joes! To ne gre od ljudi za ljudi, ne glede na to, kaj si, kje si, kdo si. Kaj je s tem svetom, da je tako razdeljen, kao če nisi naš, pazi se, ker boš štipendijal. Tukaj not! Yo, yo, ha! Never svidam, yo! Yo, jaz sem Joe, si na majku, ne nakladam, ampak rime smisli skupaj skladam. Delam svoje stvari in svojo stvar obvladam, brez kakršnih kol za blod. Tukaj not, yo, marsikje sem v mikrofone prubu, šel kol s folkom grubu, folk je z mano rap vsak stil. Lahko bi bil koncert, tu če bi bil skozi stih. Tukaj not, in še zmer gre, sam za to, kar vam pravim. Ne gre za autograme, ker sem kao slaven. Ne gre za poster, ki bi si na zidu, nisem tle sam, da bi ti videl. Tukaj not, si svojih staršev, brat svojih bratov, prijatelj svojih prijateljev. Nisem jaz na tih plakatov, ka brez mojih najbližjih ne bi nikoli ratov. To, kar sem, ne repom vam, tukaj not. Hvala vsem, ker sem daj stopil do mene. Mi da respekt, ker to me žene naprej. Da lahko delam to, kar znam, to, kar hočem. In da vam dam to, kar imam, tukaj not. Spet se je folk zbral iz vseh vetrov. Spet je tle moja ekipa, s katero sem prišel. Spet je tle ta feeling, ki sem ga iskal. Spet je vse lepo in prav, tukaj not. Dober vibe, dober feeling in dober feeling, dober žur, dober žur, pozitiva in čisto čas ne mod, tukaj not. Dober vibe, dober feeling in dober feeling, dober žur, dober žur, pozitiva in čisto čas ne mod, tukaj not. Murat na majku, ja, Murat na majku. Ko furam tale beat, kada furo bi bak, pičim ga naprej, za vse drug briga me, sem zato, ker všeč mi je. Tukaj not, dej na glas, ni nujno, da si rapper, da poslušaš moj glas, in treba bit pobrek med širokih hlač, ne kompliciran govorim po domač. Lahko me vidiš v baru, ko s frendi ga žuram, šcuni za tabo v vrsti voziček guram, kuncam tebe izplatam, moram na koncertu s tabo kulom. tukaj not, Rad na muska, zato pišem te rime.